ये ग्रीन जो एरिया है, ये तीन कुकी इनहेबिटेड एरियाज है। और ये ग्रीन में मणिपुर का मैप में almost 50% of the total areas of Manipur is being covered under this, their, you know, Zogam map. ꯃꯁꯥꯅ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯖꯕ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜ ꯂꯤꯗꯔꯁ ꯐꯣꯔꯝ, ITLFꯀ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ Coordinating Committee on Manipur Integrity, ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯣꯛꯁꯄꯔꯁꯟ ꯈꯨꯔꯥꯏꯖꯝ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯔꯥꯏꯖꯝ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ITLF ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯂꯅꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅꯤ꯫ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯅꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯆꯝꯁꯤꯡꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟꯠ ꯆꯤꯟ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯅꯥꯏꯄꯔ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯐꯨꯇꯦꯖ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯌꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯑꯁꯤꯒ ꯎꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯂꯩ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯟ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯣꯡꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯜ ꯑꯦꯐꯤꯌꯔꯁꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯅꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅꯁꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ, ITLF ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯌꯥꯎꯅ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇꯤꯃꯦꯟꯠ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯔꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯆꯤꯟ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯍꯨꯠꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟꯠ ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯟ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯀꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯟꯐ꯭ꯂꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ cross border illegal migration, narco terrorismꯒꯤ ꯊꯕꯛ, ꯑꯦꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯗ ꯊ꯭ꯔꯦꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯤꯖꯔꯚ ꯐꯣꯔꯦꯁ ꯖꯣꯟꯁꯤꯡꯗ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯝ ꯈꯣꯞꯆꯤꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯀꯌꯥꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ITLFꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯩ ꯏꯊꯅꯤꯛ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁꯁꯤꯡ ꯆꯠꯊꯍꯟꯗꯕ, ꯁꯨ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯟ ꯁꯨ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗ ꯂꯤꯒꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯄꯤꯕ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯇꯕ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯗ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯍꯟꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ITLFꯅ ꯆꯠꯊꯕ ꯏꯂꯤꯁꯤꯠ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁꯁꯤꯡ ꯆꯠꯊꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯦꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯅ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈꯤ꯫ And on what ground the Government of India, under the supervision of the Home Minister Shri Amit Shah ji, how could they initiate a dialogue, a talk with the so-called Indigenous Tribal Leaders Forum, who is also very much actively involved in this very violence committed by the narco-terrorist group? They are part of the group, and we have certain photo evidence and video evidences. वो मैं आप सबको देंगे। उसका I card लटका हुआ, वो स्नाइपर राइफल्स पकड़ रहे हैं, कोई कोई ड्रोन का वो कंट्रोलिंग या वो मशीन पकड़ रहे हैं, वो सब हिल टॉप में ड्यूटी संभाल रहे हैं। They are part of this, you know, terrorist groups. तो एक भारत सरकार अगर ऐसे जनों को, ऐसे ग्रुप्स को दिल्ली बुला के अगर बातचीत करेंगे, then what is the intention of the Government of India is now being asked by the people of Manipur. The indigenous people of Manipur has now started raising questions. How could they initiate dialogue with them? Those people who are directly involved, directly engaged in this kind of inhuman act, attacking the innocent Meitei civilians. And certain reports were also there where we have been informed that the Chief Minister of Mizoram, Mr. Zoramthanga, he is also one of the key person who is trying to, you know, facilitate this meeting, which is going on, you know, today they have initiated. And as per our information and the experience that we have over the past 90 days, the Chief Minister of Mizoram is continuously encouraging and, you know, interfering in the internal matters of Manipur. And जैसे मेइतेई समुदाय को वो लोग अटैक करता है, उसमें भी एक तरह से मिजोरम का चीफ मिनिस्टर उसमें बढ़ावा दे रहे हैं। तो ऐसे चीफ मिनिस्टर को, उसके ऊपर भी मणिपुर के चीफ मिनिस्टर की तरफ से एक जोरदार मुठभेड़ और, you know, क्या बोलते हैं, आर्गुमेंट भी हो चुके थे कि he should not interfere and, you know, meddle in the internal issues of Manipur. तो ऐसे दो important people who are directly suspected to be directly engaged in this Manipur violence, the Chief Minister of Mizoram and the so-called Indigenous Tribal Leaders Forum, उन दोनों को दिल्ली बुलाना, उन दोनों से बातचीत का डायलॉग इनिशिएट करना, this means that the government of India is legitimizing and legalizing their existence, their act of terror in Manipur. And this cannot be accepted by the people of Manipur. And COCOMI and the Delhi Meitei Coordinating Committee, ये जोगम का मैप बोलते हैं वो लोग, it's not a new creation. ये मैप बनाया कब, पता है आप लोग को? ये मैप बनाया 1892 में, 1892। इस मैप में क्या हुआ, पता है आप लोग को? मणिपुर का मैप का पूरा आधा हिस्सा, उन लोगों का जो ये हरा वाला जो जगह है, ये लोग ये मानते हैं कि this is a Chin Kuki inhabited areas. ये ग्रीन जो एरिया है, ये चिन कुकी इनहेबिटेड एरियाज है। और ये ग्रीन में मणिपुर का मैप में almost 50% of the total areas of Manipur is being covered under this their, you know, Zogam map. तो उन लोगों का ये, they have been aspiring, they have been looking forward to form a Kuki nation, a Kuki land, right from, you know, 100 years back. But for time being, they are just trying to be a, you know, very obedient, very good citizen of India, having a dialogue with the government of India, and even in the agreement, they say that they will abide by the Constitution of India, they will uphold and abide by the territorial integrity of Manipur. Lekin those people, when they draw their own map, they have already bifurcated the state of Manipur and certain portion of Northeast India, और इसको म्यांमार का चिन स्टेट से मिला के एक कुकी लैंड बनाना, ये उसका सपना है। And in order to fulfill this, this is what they are doing. That is why when the first incident, violence broke out in the month of May 3rd, on 8th of May, this letter is on, sorry, 12th of May, 3rd May में दंगा शुरू हुआ। 12 तारीख को उन लोगों का सारा एमएलए, कुकीज का जो एमएलए, वो लोग जल्दी जल्दी भाग के जो वहां पे लड़ाई हो रहा है उसको पहले सुधारने से पहले सब भाग के दिल्ली जाके क्या किया? अलग सा कुकी का राज्य बनाने का प्रस्ताव भारत सरकार को दिया। तो ये मैप जो पहले था, उसकी साजिश में, in order to fulfill that dream, they have only, you know, preemptively साजिश रचा के ये जानबूझ के ये जो वायलेंस हुआ है मणिपुर में, this has been creation of the ये चिन कुकी ग्रुप्स का ये क्रिएशन है। और पता है आप, ये जो सिग्नेटरी है 10, इनमें कौन कौन शामिल है? नंबर 1, सैकुल से एमएलए किमनियो हाउकिप हानसिंग। ये कौन है? ये जो अभी जो सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन ग्रुप भारत सरकार के साथ जो आतंकवादी जो सिग्नेचर करके बैठक चल रहा है, उसका एक ग्रुप कुकी रिवोल्यूशनरी आर्मी, केआरए का चेयरमैन डेविड, डेविड का बीवी है, ये धर्मपत्नी है। ये एमएलए है। हाल ही में इस बार असेंबली में इसका चुनाव में जीत गए। फिर क्या हुआ पता है? उसका जीतने का उन लोगों ने सेलिब्रेशन कैसे किया? AK-47 चला चला के किया। दिखाएंगे हम आपको video. I will show you the video. हम लोग तो हैरान हो गया था कि अफगानिस्तान में है हम लोग, कहाँ पे है? भारत के संविधान के अंदर चुनाव जीतने का खुशी कैसे मनाए? AK-47 चला के मनाते हैं क्या? लेकिन उसका बीवी का जब जीत हुई, उसने ऐसे खुशी मनाई। हम आपको वीडियो दिखाएंगे। और आ गया दूसरा, ये नेमचा किपजेन। ये कौन है पता है? ये भी दूसरा सिग्नेटरी कुकी ग्रुप लीडर, नाम क्या था उसका? हाँ, थांगबोई किपजेन। ये केएनएफ का चेयरमैन का बीवी है। ये भी अभी मणिपुर सरकार में मिनिस्टर है। और दूसरा लोग ये सब भी, ये पाओलिनलियान हाओकिप is an advisor of the Kuki National Army. He is a person of Myanmar origin and recently joined Manipur politics. So these are all the people. तो सब मिला हुआ है. They are all, you know, related. And their only demand or their only dream is Myanmar से चिन स्टेट, इंडिया से मणिपुर का जो अभी घुसपैठ करके जितना भी कुकी समुदाय का जो जगह बनाया, डिस्ट्रिक्ट बनाया, वो डिस्ट्रिक्ट को निकाल के एक स्टेट बना के चिन स्टेट में जोड़ना, मिजोरम को भी जोड़ देना और अलग सा एक देश बनाना। अभी तक भारत सरकार को तो ये खुलासा नहीं किया उन लोगों ने, क्योंकि उसका ये पहले बंटवारा नहीं हुआ, उसके बाद करेंगे। लेकिन भारत सरकार को इसमें क्या इंटरेस्ट है, हम लोग को समझ नहीं आ रहा। वो ये जैसे लोग को इतना समर्थन क्यों दे रहा है? This is the big question we need to raise to the Government of India. बंदोबस्त हो रहा है, तो ये भारत सरकार भी अच्छी तरह से जानते हैं, मणिपुर सरकार भी जानते हैं। इसलिए मणिपुर सरकार ने इसके दायरे पर तीन अलग सा एक्ट बनाए। सबसे पहला वार ऑन ड्रग्स, दूसरा इलीगल इमिग्रेंट्स को डिटेक्शन एंड डिपोर्टेशन करने के लिए स्टेट पॉपुलेशन कमीशन और एनआरसी का इंतजाम कर रहे हैं, और तीसरा मुद्दा, जो तीसरा एक्ट है, सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन से जो जितने भी जो मिला हुआ नार्को टेररिस्ट ग्रुप है, उसके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करना, और जो हिल एरियाज में जितना भी इलीगली एनक्रोच करके जबरदस्ती जो गांव बनाए, गांव घुसपैठ करके बनाए और सरहद पार से जितना भी आबादी, चिन कुकी समुदाय के आबादी who have, you know, crossed the international borders and bring it to Manipur. They have been planting their population for so many years. And all these issues, all this strategy has, you know, been institutionalized. And therefore, we feel that the government of India is legitimizing all these illegal activities. तो जो अभी जो चल रहा जो वायलेंस है, इसमें जो प्राइम एक्टर है, the ITLF, Indigenous Tribal Leaders Forum कह के जो उसका एक जो संगठन है, ये बंदूक पकड़ के मैतेई समुदाय में अटैक करने में ये उन लोगों का शामिल होना, उन लोगों का एक्टिवली पार्टिसिपेट करना, we have evidence. Therefore, आज जो केंद्र का जो होम मिनिस्ट्री में बातचीत करने का, डायलॉग करने का इनिशिएट कर रहा है, अगर ये काम चालू करेगा भारत सरकार, इसको, if they keep on doing this, then the people of Manipur will perceive, हम लोग के मन में ये समझ हो जाएंगे कि ये हम लोग ये समझेंगे कि भारत सरकार ने नार्को टेररिस्ट एक्टिविटीज को बढ़ावा दिया और मणिपुर के इंडिजिनस मैतेई और बाकी के जो आदिवासी जनता लोग को उसके ऊपर जो उसने जंग छेड़ा है, इसमें भारत सरकार भी समर्थन दे रहा है। अगर ये जो बातचीत अभी जो होम मिनिस्ट्री में वो लोग बुला के जो बातचीत कर रहा है, if they are continuing this dialogue, it also, the people of Manipur will also perceive that the government of India is giving a legal protection to the narco-terrorist groups, including those Suspension of Operation group militants, because they are directly involved in this recent violence, attacking the innocent Meitei villages in Manipur and various, several killings, several shootings. एक असम राइफल्स का जवान मरे, बीएसएफ का दो जवान मर चुके हैं, स्टेट पुलिस फोर्स मर चुके हैं। ये सब मरे हुए कुकी मिलिटेंट्स जो सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन ग्रुप में है, उन लोगों के गोली से मारा गया है। जितने भी भारत का जवान जो मणिपुर में अभी जान दो बैठा, they are all being killed by the bullets of narco-terrorist Kuki militant groups. And those groups are being invited by the government of India for a dialogue in New Delhi. So this is very obvious that the government of India is giving a legal protection to them, and they are supporting in a way to attack to the indigenous people of Manipur. उसके ऊपर, above that, there is also very high chance that they are legitimizing the establishment of narco economy in Manipur. अभी जो ये जो all the Suspension of Operation groups, their legislatures, their CSOs and their all drug syndicate groups, they have already successfully institutionalized and they have rooted the establishment of a narco industry in Manipur. 15,000 acres में ओपियम प्लांटेशन करके, उधर से हार्वेस्ट करके, बेच के पैसा कमाना, these are all happening under the nose of the existing government. So this means that they have legitimized, they have legalized, and they have protected, or they have ignored the establishment of narco economy in Manipur. And the Chief Minister of Mizoram, who is the one of the key person who has been openly coming out and supporting those Chin Kuki narco-terrorist groups attacking the Meitei in Manipur, And he is the one who is also likely to take part in the meeting. Therefore, Manipur का जो जितना भी इंडिजिनस पीपल है, जो मैतेई समुदाय और बाकी के जो आदिवासी लोग, we have firmly taken our position that we will not accept, COCOMI and the people of Manipur will not accept or cooperate with any of such initiatives from the union government until and unless the above mentioned conditions are being, you know, satisfactorily resolved. हम लोग को सबसे पहले किसी भी तरह की, before initiating any sort of dialogue, we need to restore peace in Manipur. अभी जो अटैक चल रहा है, गोली बारूद का जो अभी अटैक चल रहा है दोनों तरफ से, सबसे पहले इसको रोकना पड़ेगा। उसके बाद जितने भी सरहद पार से those people who has been, you know, intruding inside the territory of India, sovereign country, inside the territory of Manipur, they must be detected and deported. उन लोगों को पहले काबू में रखना पड़ेगा। उसके बाद जितना भी जो वहाँ पे अफीम का जो manufacturing unit, processing unit, cultivating farms जो भी है, इन लोगों को पहले कंट्रोल करना पड़ेगा। Before doing that, before resolving the ongoing crisis, ongoing killings in Manipur, there is no question, there is no point, there is no, you know, importance of values of having a dialogue. तो शांति लाने के लिए एक माहौल बनाना बहुत जरूरी है। तो भारत सरकार वो माहौल बनाने का कोशिश नहीं कर रहा। उसके ऊपर जो जो ग्रुप्स, कुकी समुदाय का जो जो चिन कुकी नार्को टेररिस्ट का ग्रुप्स, जैसे आईटीएलएफ हो गया, उन लोगों को दिल्ली बुला के बात करना, ये बहुत गलत बात है। 180 साल पहले आया हुआ, घुसपैठ करके आया हुआ जनता लोग मणिपुर से एक राज्य तोड़ के अपना एक राज्य बनाने का प्रस्ताव भारत सरकार को दे रहा है। तो जो जो जनता, जो जो ग्रुप्स, जो जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, जो जो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन इस साजिश में जो शामिल है, they have to be, you know, tackled as per the law of the land. तो हम लोग का अभी सारा जितना भी इंडिजिनस पीपल ऑफ मणिपुर है, we have demanded that every individual जो बाहर से आया हुआ, maybe 1960s, maybe 1840s और maybe, you know, 1990s, जितने भी आया हुआ है, उसके ऊपर नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन का एक्सरसाइज करें। Then let's start registering them as per the law of the land. Every citizen has to be registered. ठीक है? तो as per that registration, the government has already set a base year of 1961. तो 1961 से पहले जो आया हुआ, they can live as a state citizen of the state, native people. And 1962, 61 के जो बाद में आया, they have to be handled as per the law of the land. Detection करना, डिटेंशन करना, क्या करना, then all the privilege and rights given to them by the Constitution of India, assuming that they are the indigenous people of the country, it has to be scrapped and rejected. And those people